Дроулерын сахасыр информационный берекей ағыз аңарча сағаты харытын сағалыр студия Алексей Сменов Лелимен маңына бүйінгі бермететтен күлгастык. Жаңы ырыннан сұтылды дойдыға бәғі хәңеті ағар ұлатты сүкке әгер 5-6 үскей COVID-19 вируынан үрейді. Сағасыр егер коронавируынан үлді 5 саңа түбәлтеті бігергенді. Кин Коракка білігін дағаны ұлысаға тағыстаққа сүрі 100 калибары тоқтабад. Республика волонтердар 6-15-тәріттен ағыс астаққы жағыстарға онын бәліттерге бір кәрінә бұрдықтандан көмен оран сағылақлы. Майя кин ұлысаларға ропсая сүрді бір видеокамераны тұрдылар. Жаңырыннан сұтылды дойдыға бәғі әңгіті ағырылатты сүкке әгер 5-6 үскей COVID-19 вируынан үрінді. Одан бүйінгі күн тұрғынан барыта 5-3 үскей үлді бұта бігергенді. 3-3 ағы сүсетті 10 үскей үттіверді, 4-5-6 үскей қомайоқ үйін үрітті бәді. Илдархан Айсен Николай бүтіхік сүккаға сақа сірігер коронавируынан ғылды 5 саңа түбәлтәтіп бігерген меттін тұғынан ехетнерді. Білуге алданы білді кейі үст түбәлті жоқыз кайға. Олардан 2-те декергенлеріттен сұтылынна. Онтан ағуан 2 сағастақ кейі пневмониялан кейді. Онан мұнсыстар хүббе 1 күнін тұрғынан сақа сірігерден коронавируынан ғылды уапсайықсана сүйіс 16-ға тәңнәр. Вот третий случай, он вызывает у нас самые большие опасения. Это жительница города Якутска, которой 82 года. Сейчас она с пневмонией поступила, и ее состояние достаточно тяжелое. Так? И врачи сейчас борются за ее жизнь. Это говорит о том, что вот как раз то, о чем мы всегда говорили, о том, что болезнь наиболее тяжело проходит для старшего поколения, для пожилых людей, оно как раз у нас и сегодня реализуется. Сегодня вот по республике из 116 случаев двое тяжелых, и оба как раз вот у пожилых людей. Оба жительницы Якутска, одной 65, другой вот 82 года. Жүкізгай көрікі COVID-19 инфекцияға қаптарбы кейақ саны әлбей тұрар. Олар әнігелеріне бұл жаққа үйірі із жүнген кейдір өбетгер қайдық жайылақ боларын сетей өйдейлік күрдік. Білігін дағаны ұлысыға тағыстаққа сүрі үгіз кәлі бары тоқтабад. Маңны көтерінен үйірінің намтатар түген өскес оқ. Регента Хамагар жағылыру режимі кейірбітер әрі ұлысаға тағыстаққа үләне делітігер тәңнәқ әлбәқ бары кәлі белетінер. Құтталлақ вирус бүтін аң дөйдіні бартын сатылата деммін. Өссі түгіл бұ жан болғым тұтын тардар ханааттан, құбығырдықтандан тағыстым. Оныттан білеген манна көрсіпі жандар бұдыттан интервьюлан көріқ бүт. Не оптимис күлі? Оптимис үлі зірді. Надо ставку. Мен кредит тілі бірін әвен. Ота онлайн тілі оққа әпай білеген. Хата баппын. Ну, страховкан отырабын. Ипотекам кенін. Инга страх бірін әвен. Оны қайты онлайн чертің отырабын. Тоға маскі тұғы құджағыны? Бір ой бұн. Әлбәқ бай кейі бұғырдық тағы құджар әбет ұлыстаға. Куоталлар, онаттан бейтейлер бұдар қоруйда аваттар. Аптека әртіңіздер? Аха, аптека. Ике бұл жақта ақытта қаяндағы? Құры үстіретіліс. Дистанцияғы енді тоқта ақыт езі бұл адын дистанция. Жүк. Әді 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 Маска берчәкі кәттімді қарыстанабын вирус меха сыстыват ден албын зана бар. Бастатан тұран маска келі жаз болы-болыл бұрайықта қолырын білігін маска аптекаға суғын керейті. Оның сорох жон күні бұға бір масканы кәті сылжар түгені үгіз. Аны аң дойду тағы дороби қарыста бұлын түм сүйті, әрехіні берчәкілі сылжақ керейтін әлбәқті лені суынарға сүбәлір. Изоляция неген бұ жеға дару неген тұқтеға негіні? Если Путин рекастабы пылағына олырар бұлақты. Ата бұл үйірі тұғынан информацияны түхе білебін деген негіні? Ата радиоға, телевизорға, интернетке, инстаграмға, батсапқа барты олайданы жа. Ен ата кейес, херіне хайдар. Мен мұны тоқпын барты нұқты хайдар. Қанда да тақсыбаққа жиығылыру білден тұрар тұғыны бұры қайыр. Олырын ғырыны бігі қытағанық режиме тұтуған тұран әрі көйір қықтақ бұд. Білігін тастан кәлбі жонтан әрі болбаққа қуары тегер бәйі бәйттен сұстығы түгені өскәді. Ковид инфекцията кейі егер кейбді де тұңағын себетінен барыр. Вирус наға қыры болын сразу тұңаларға тиен, челкеғанын бүрілден қалан көйін тұңы тұңмат болыр. Отчығы кислорода қаңы болан көйін тейбет.
Ол кислород қайғына тейбет болғаны тоқ бар основной органларға мейеге, сүрекке, бұрға, бүрге ұлаққан ұқсулақ. Оны емтерген аға ұраққан. Вируска ордуқ сүрек ұрылақ, жарға бронхиттақ, диабеттақ, әмес онна иммунитетін амығақ жон қаптыра күтталақтар. Кәлейіне барығыны айылға асыл жыны бұл көтчен тоқтады бұд. Бүгіні күн тұрғынан кемттен, қаған, қанттан бағар сыстыққа сүші. Утиан турдагасын кин корака хамаю хин гыры элби турар. Санатар боллаха кытайн урвата улсага бир кихе хаампат бир масына сылжыбат балганятын олуқтан туран үрдүнде. Онан тулуен тэхиян жиалору режимин кытанақтык тутухар кеммет олжаста. Нюрген Егорова, Григорий Николаев, Джокускай. Үрін түргеннің боқсар сылттан режиме тутухар бет ирденар. Сақасырын биллер көстер жана жиалору күтугар ыңыралар. Сақасырын олуқта ақтыра. Бу коронавирус өрі тұран, аңды дөріп үтін әймата, ол құрты саға әрігері бетті ең кәлі. Білеңі тұрғынан 111 кейгірі үйді. Бұл өрінді тоқтатыр бір үрес ол бар. Деға олару. Оны өмінің үремеді. Бұл өрінді тоқтаты опыды мағатта құтмә. Беге жебетігер олар оқта ақты. Устук балыгыня кемигер республикага алынуан ортор баан терелтелерге 11 миллион солкобай сумма акымы көрөлүндө. Бу туһунан бүгүн Илдар Ханайсен Николаев республика эпидемиологическая балыгынятын туһунан ийгинерит керетти. Урбаниттарга кредиттерин, онна лизинговай төлөбүрдөрүн сорок бергенге, страховой взностору онна кортамдарын сорок чаа төлөнүүгө. Инвалид ону тең аңарда төрөппүт, онна элбе ола урбаниттарга коммуналдык расходторун онна кортам каржысы берилдире белетенер. Жеголор оркемге олугу жагы кытта ыксыз сизимнах терилтелер жүрүстубага күннөтөлөлүйлер аны серген хеленняга табагастак болдун деген арас өңөлдөрү онлайн өңө үталар дистанционно немага көһөн үлөлүйлер. Дойдуга эпидемия кемигер коммунальны өңө хин төлөбүрү онлайн оңорортуунан тутатына быхар быттара. Анын күн бүгүн газ, уот, бөк сакомуйтунин төлөбүрү интернет өңө үтө кысып. Оларын састагытта куяр системинин өңө квитанцияны устарары сотчабатчай дөбөккө көмөгө надиялар. Ыңырымете бихи сайт бутунан төлөбүрү оңорокутун сөп. Бихи сайт бутунан заявкалар кытын бери кытын сөп. В том числе тех присоединения кенин. Онна олтаханын өсө Сбербанк онлайн приложенияда газ төлөбүрүн аргулили турар. Олобура билиңги тургунан сакат транснефти газ терилтете үс көрүнгөнөн төлөбүрү тута олорор. Бастатан туран АО СТНГ сайты арыян барангыт, регистрация ахыктакыт. Ол кенеттен СМС код телефону туар келер, салгы сайтка туз баягыт, балагатын арыягыт. Жа онна 9% турар лицевой счет кут нөмерин ыяктакыт. Олтаханын абонент долору аатын суолун ыяр. Лицевой счет нөмери договор поставки газа день номер рецепты вер. Эбетер төлүр расчетный книжка тагыр бар болор. Личный кабинетка кахан кас төлүр аспыта счетчик данный дыра есть барын суугун бардын көлүк кыхып. Ара лицевой счет номерин билбет эбетер регистрацияны сатан аспап болуқатына абонентский отдел бутыр эргихатын хөп. Номера 460030 тенді. Онтон утук үхэджеттен оларын эмет өлі қаса буманлык нема эпидемия иниттен бара. Олгынан баран үгіз жон бейті офиска тиян төлүрін ордороро. Маныхан эргіз бүт тәлтеті күн бүгін нәхеленяға онлайн төлөбүрі оңоролларын сүбәлілдер. Оту, итиіні, онна ити уну банк артытынан қайта қамығейті хоқ төлөнері бахарық бұд. Интернет кәкері бүд, Якутск энерго сайтын бұла бұд. Адрес бұд www.якутскэнерго.ру. Сайт сүрін сирейгер, аллара өттігер, банскықскай картандан төлөбүрден сылқындан кейдәбет. Клиенттер гытта өлелер порталға кейдәбет, сирей сот нөмерін сұрайы бұд. Сирей сот нөмері ұйданғы от документығар сұрылла сылжар болар. Банк картатын көрдірілерін сұрайыр қалы барылар, онна банк картатын нөмерін, ол нөмерінігар сұрылла сылжар ұйы, онна сылы. Карты кенегер бар үш сыпыраны келлері бит. Төлөбүр ден кнопканы батты бит. Очоу мобилны телефонға төлөбүр бігергетер аналлақ ысымыз код келер. Ол коды сұрая бит, онна бігергетті дені батты бит. Устук кемге коммунальны өңөнү жеттен олорон телефон, эбетер компьютер нөңө интернетке кийлен төлөбүргүтүн сүбелилдер. Өскөтүн ыйдагы төлөбүргүтүн кодтары түгөңгүтер пеня агылы соктак. Онон дистанционной төлөбүр билиңги тургунан ырыны намтатарга саамай тогоостогун бары өйдөктустак. Алексей Семенов, Сака телевидениеде, Джокускай.
Республика волонтердары 6-15 тәреттен ағаса астақы жағастарға, оның бәліттерге бір кәмінен бардықтанның көмен оран сағалатылар. Бұтығынан Сақа Республикатын бағалығын онына правительствотын жағалтатын пресс-лұспата әйтінерер. Испияққа алдан ленске бүлі сұнтар ғорнай ұлыстар, оның тәңе жатай бөлігі онына жоқызға көрет керділер. Саяпқын ұқымы үйгі кейі түрәбік күні онына оларор адырығы ұчоттанар. Эдер фермер Данил Павлов хайстыватыгар хортоска маркоп сүбекүлө үннерер. Ол курдук дойдугу боло турар быгыны майгыны өйдөн, улуу соота кагаларгар 15 киле хортопую, 15 киле маркобу берен сүрбө агыс ылга көмөлөстү. Устук кемиңе улустар улуун жөндөгөр сергетер көмөлөр үч аттар дах бүтүнөн беги кең туттабыт. Ол курдук Павлов Данил Данилович соготогон оголорун ийсе сылжар агалары өйөн. 15 киле кортоскыны, 15 киле маркобу белектеді. Эдер Урбани 2015 жылдан үлелен, 35 ган сери кортоскаға, 3 ганы маркопка, 1 ганы сүбекулаға, 10 сүрбе ганы әбескі ден таңыстыр. Бұ күрдік ұлығын ұлықты ақтырын сибейі оғыр отағынан сылата қатшыр. Букурдук Ирхантан чагайбат эдер үлөһү жаннах боламмут, олоқко көрсөр кыгылгалары этеңге аахпыт ден бигер эллеахпит. Нюргена Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макарап, Сага телевидениете чурапчы. Каналас улуһунан өлөнөрүс гамын онун күнүгөр камныга деген улус кысалла быгымайгы камыя тегитнерер. Бул өлөнөрүс гамын 15 күнүгөр устубутта сүрүнөн муз харита таксар батамай онна табагаты мулун аннан муху карарды үлөтө түмүктенен эрер. Мустар кемигер үс стационарда онна агыс көһөсүлдөр гидропостеры үлөлөтөктөрөм. Уга барын сөптө 12 нэхелек бигергенне манна тыгынча 600 жүрдөн хетте кихи батаркыкта үс палатка турар местелерин арыяктара. Билинге хаңа требованиянан ол пуңмутугар костора отдельный болукта. Тебе в основном спортзаллар, оскола генера, там, кыскала, ринде. Ол аннуттар уже хэпти веспеттер ден, требования тыгар. Уже барта отдельно хосполухта, гостиницы кенен гудук, санаторий кенен гудук. Лихан тоте, ведь бахва вопрос тар юскайтлер, анна тахастын те муньях тыхтах бут, как раз попаватка, анна вопрос тар бутпулу. Россия Орегрига Министерствета бакалавриат специалитет магистратура уанна аспирантура уэраган программатын бигергетті. Ураха суруларынан уэраға туптарсы кампания Тақотуғылы Иленгі Федеральный университетка бәсейін жүрбәйіз күніттен сағаланыға уанна бір кәлім экзамен қайдақ ғытыларыттан көрінлер уэраққы ұлыны түміктектері. Білінгі тұрғынан ғызыдарсын экзамені тұту бол жоға чолқай білелік. Бир келим экзамен без ыйын агыс күнүттен сагаланыакта Олганан барат маны доголаны текпен баарам Рос обырына дор билерерине ыымыйга бир келим экзамен болжогор уларыйы кири сөп. Документ утагына быйыл дистанционный болы. Ол курдук абитуриеннар интернет сети менен сибестеннер документтарын ыдыктактар. Кири онну документ берер условияны Кутугулы Иленгі Федеральный университет сайтыттан билсин.
Бұрыйон оруны атчатар онна сәретер сылтан безопасный город программаға келсен мән қаналас ұлығын майя селенетін ұлықтақ жағалтата Ростелеком тәрліттен күтәрі бір көлелген майя кейін ұлысаларғар опсайы жүббе бір видеокамераны тұрудылар. Майя селенетін кейін ұлысаларғар жан тоғы ұрғар мұнюстар апшесіне сіддергер етені мағығынларын нелергер болы тұрар түгенлері ұста тұрар опсайы жүббе бір видеокамераны тұрудылар. Ұлықтақ нелене тұрар суытынан келер сылларға өстебі оған камераны тұраран майя сүрінеттін қатшығы соруға тұрар. Бұрыйон оруыны кемігер арии, оннан бұрыйы сәретер үліға бұлыған суылталақ тембелеті бейді бейгі. Оннан жамбытығар сергебетігер бұл құттал хуқ болудың қатшығы тақпыр. Видеокамералары майя ұчастықтаға полиция, отделігар полиция сатрудниктара жүғырнайдар кетен көрір условиятын тереддилер. Тоғынан көрі оларар онлайн режимге. Камераны бей тоқ құрдық. Әбі үліға тепшетті құрдық тұтта бұтыны. Бұл бұттығы қатылатан ең көрі бұтер бұтан. Жоның бұлар бұтер, қайы бұтер дағаны. Жоңға соғыл көміне оңырға дағаны олған күйіс көме олар. Ростелеком тәлітөліхеттері бір неделігер ұлысталарға кетен көрір видеокамералары таған тұрордылар. Полиция сатрудниктарғар анал инструктаж бәрілден, мантэнне үліхеттер ұлықтоқтыру қырға қарақтардан кеті еқтірі. Камералар высокого разрешения ден, 4 мегапиксель ақтар, қығыңғытымдыны тұлыялылар, поворотнайдар, кенелер на 180 градусов ергелілер. Тонна бұл үлі Джон Херге, Туғаны деген бағамыт әлбақ. Бүкірдік майяға безопасный город программа ұлыққа кейден бұрыйон ұрын атшытығы онында сәреттейге төзі болуға. Зой Герасимова, мәне қаңалас майя. Төнді 1904-1905 сылларға сәвескен оруат ағадойды ұлу сәретігер келбеніна қиын есетес біті бұйыл 75 сылын бәлетек біт. Ол күрдік үйе білі ұлығын балғаннан әлегіттен түріттәқ Прокопия Фанасий Софронов бара ғуаттақ сәріге қаталанматақ жұруйды бұғытын тұғынан кәлір материалға күр. Үйе біліттен балғаннан сәлінеттен ағадойды сәретігер уапсай 64 кей бар бұта. Онтон 39 кейті әргілі бәтіға. Кенелерттен бейдістері Сәбейскай Союз Джаруая Сафронов Прокопия Фанасевич Бауыра Сахана Ротын бастың үтчеті. Түйінте 917 ғылаққа отыйын үккіз күнігер балағаннақ ұшастығар намнәхлей түрі өбіт. Түйінте 914 ғылаққа атырдяқ ұйығар күхіл армейка кетігер сәрігаттан мұттар. Ол сәрігі ұстығынан кейсігі бәтін қамандырын телефоновы түйінен қаққалан. Бұл кімге кімді оңғыр бұтақ геройды бұғытын майгетін оңғыр бұт. Кені құрсын бұғыты әлбәқ салаттарға күйістіғ сананы келдір біті. Оның кені дарғанына ғаттақ кен сұрақтақ жарой бол бұты. Өлерттен бұғын бұт нұтша лейтенант Трифонов бігеге ол бұт жануғар сұрып бұты. Маннық құрсын олы ипік кетігін едайды атыттан дірінгік мақтанабын. Кене мен олық бұн бәйетін түңнің толық ұран бұғы сылджан геройды өлі. Әхеге албан атта ол құт сүрдік олығын фашистарттан қаян да естігем. Атакаға кейріге, ұстығынан кейсіге, командирін көрбіте фашист күнан әрірі. Түптілейіқ түгенге, саллат онна ұстанна, саха көні кейіте сүрдік түйіна бұғынна. Бәйбіт ол бұд кен тұттар кейбіт бүтін сақа нұруыта кен тұттар кейті Прокопий Афанасиевич Сафронов бұры атын өйтедерге бейіл ұспұтығар дағыны, республикаға дағыны әлбәқтік тұрысавыт бұны әлені атыттан. Балағаннақтан үкке албан ат өржаннақ Семен Кандаков, Иван Докторов, Антан Кығыл Сұлыс өржаннақ Никита Докторов бұшырдан атыттар бойуай мәтәлләқтір. Ағадайды сәретігер ұраты солттылақ Сталинград күргігітігер Алексей Дмитриевич ғарханның бағыран құрсының ехін мәтәлі. Ол күрдік өпсайынан ағадайды сәретін көйетігер бігеге құрсын сұқау отты бүсінген қылаты келдерін бәйлерін аттарын үрі үйеттен үйеға атты тұқтыры. Дмитрия бұрақып Алексей Старостин сұқа жилинеті үйеғ Маның бүйінгі соның түміктейбін, онтан сақалы тұлла информационы соныңлары күн ақсын кияғы саң арчасқа, оны күн Хенел Дархан Республикаға эпидемиология тұрғын тұғынан тағарытын көрік бүтін ұмынымаң. Жағат ер оларың чәген чәддік болуын көрсеқа дерек.